Siwmai a chroeso I ardd MG. Iewyr Martyn Geraint sydd yma yn dymuno Pasg Hapus I bob un ohonoch chi. Wel, mae'n Ebrill, mae'n fis Ebrill, y flwyddyn 2020. Adeg y Coronafeirws wrth gwrs. Adeg anodd, adeg aros adre. A falle mae rhaid i chi wedi bod yn meddwl, sgwni be Martyn Geraint wedi bod yn gwneud. Wel, dwi wedi bod yn golffio. Yn garddio. Ac yn gweddio. Gweddio am iechyd da i'r teulu a phawb dwi'n nabod wrth gwrs. Ac hefyd yn diolch. Diolch I Ddew am yr holl bobl sy'n gweithio, doctoriad a nyrsys a phawb sy'n gweithio I helpu ni drwy'r adeg anodd yma hefyd. Ac hefyd yn gofyn cwestiynau. Ac yn i'n meddwl, wel, mae'r coronafeirws mor fawr, mae'n fyd eang dros y byd I gyd. A sgwni os wedi wneud I bobl I ofyn cwestiynau, falle cwestiynau am Dduw. Be mae Dyw'n gwneud, neu oes na Dduw o gwbl. Dwi'n credu bod Duw yn bodoli, a dwi'n meddwl bod fe'n trio falle just rhoi rhywbeth o neges I ni I feddwl drychwch. I chi meddwl bod chi'n reoli popeth gyda'ch arian a gwleidyddiaeth, ond fi sy'n ngofal pob dim yn y pen draw. A dyna pam allai I ddweud Pasg Hapus, achos adeg yma, adeg y Pasg wrth gwrs 2000 o flynyddoedd yn ôl, dangosodd Dduw I gariad ato ni, trwy anfon I fab Iesu Grist I farw ar y groes dros bopeth drwg I ni erioed wedi gwneud, ond wrth gwrs ar Sul y Pasg dath e'n fyw unwaith eto. A dyna pam allai I ddweud Pasg Hapus a bod yna obaith I fi ar gyfer y dyfodol, I ddod allan o'r coronafeirws, ar gyfer y dyfodol, tra bod ni'n byw, a hefyd dyfodol ar ôl I ni farw, bod ni'n byw am beth. Diolch Arglwydd, diolch am yr hawl I alw ar dy enw, am yr hawl I fyw. Diolch Arglwydd, diolch am yr hawl I ofyn am freintiau dirifedu yn enw ac yn gras Crist Iesu. Ar ddiwedd dydd, neu gyda'r wawr, mi alwa farnad I wrando ar fy nghri. Mewn cyfnod anodd, mi alwa feto, a gofyn I tofalu am fy nheulu a mi. Diolch Arglwydd, diolch am yr hawl I alw ar dy enw, am yr hawl I fyw. Diolch Arglwydd, diolch am yr hawl I ofyn am freintiau dirifedu yn enw ac yn gras Crist Iesu. Mae gen I gymaint I ddiolch amdano, am fywyd, am iechyd, am y byd, am bob dim. Ond mae 'na ragor I ddiolch amdano, am Iesu a'r marw, a'r maddeuant, a'r grym. Am weld y dylaw, a'r waith o hyd, am glywed rhai bychain yn dweud. Diolch Arglwydd, diolch am yr hawl I alw ar dy enw, am yr hawl I fyw. Diolch Arglwydd, diolch am yr hawl I ofyn am freintiau dirifedu yn enw ac yn gras Crist. Diolch Arglwydd, diolch am yr hawl I
ydyn sy'n perthyn i ti. Felly dyna pam dwi'n dweud Pasg Hapus i chi gyd. Hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr!